Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара» уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Бадра Гәынба Аԥсны мрагыларатәи араионқәа аӡхыҵра ианаҭаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәара иадҳәалоу азҵаара иазкны аилатәара мҩаԥигеит. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы шәаҳәаран, кәашаран иазгәарҭеит ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш. Тарас Шамба ихьыӡ зху абаҳчаҿы Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа хәыҷқәа ирзеиҿыркааит аныҳәатә программа. Брехаловка аҿаԥхьа асқьала аиҭашьақәыргылара иалагоит, ҳазҭоу аԥхынраз ԥхынгәымза 1 инаркны ашьаҟақәа рықәгара иалагоит. Атәыла ахада Бадра Гәынба Аԥсны мрагыларатәи араионқәа аӡхыҵра ианаҭаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәара иадҳәалоу азҵаара иазкны аилатәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аԥыза-министр Владимир Делба, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа, Тҟәарчал араион ахада Герман Каҷараа. Араион ахада Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит имҩаԥгоу аусурақәа ртәы. Еиҳаракгьы иаликааит араион ӡыржәтәла аиқәыршәара азҵаара, уи иахьа даара иҵарны иқәгылоуп. По Ткварчальскому району, Бадра Зурабович, ситуация такая, значит, в районе, начиная, значит, с села Царча, люди полностью могут попасть себе домой, восстановили все дороги и мосты, это всего лишь временно. Что касается города, проблема, значит, по поводу питьевой воды. У нас из года в год, если пойдёт дождь, то у нас потом после этого идёт в Ткварчал грязная вода. И мы организовали, значит, гуманитарную помощь. Многие наши ткварчальцы организовали гуманитарную помощь. И сегодня на данный момент ситуация не из простых касаемо нашей питьевой воды. Я думаю, в будущем мы будем эти вопросы с вами вместе обсуждать, что нам в дальнейшем делать. Значит, в деревнях самое главное, что люди могли зайти к себе домой. Особую благодарность, значит, тем людям сегодня, кто в районе осуществляет нам помощь. 16 аварийных участков было восстановлено, восстановлены все подъездные пути к сёлам. В ближайшее время приступаем уже к работам по реке Алзга. Мелкие реки уже полностью привели в порядок. По крупным объектам, которые пострадали, это у нас мост через реку Алзга, который находится на республиканской трассе. Здесь необходимо будет уже проводить более серьёзные масштабные работы. Республиканская дорога находится под угрозой подмыва, в связи с чем это требует неотлагательного вмешательства и устранения этого вопроса. Два моста, которые пострадали в большей степени, один из них полностью был подмыт и не подлежит восстановлению. Сейчас мы переговорили с берегозащитой, они будут приступать к его капитальному ремонту. Даже не капитальный ремонт, это будет новое строительство моста. И две опоры, которые у нас просели в Царче, берегозащита также будет заниматься восстановлением этого участка. Также в село Кармара у нас произошло обрушение моста. Сейчас вот мы с коллегами обсуждаем наиболее оптимальный вариант решения данного вопроса. Как только сойдёмся во мнениях, доложим вам и уже обсудим методы выхода из ситуации. Бадра Зурабович, мероприятия по ликвидации чрезвычайной ситуации, имевшей место недавно в восточной части нашей страны, они практически не прекращаются ни на один день. Вся техника, имеющаяся в наличии республики, в большей её части была направлена в Ткварчальский район. Ведутся работы по реконструкции мостов, подъездных путей. Со своей стороны, комиссия по чрезвычайным ситуациям, по ликвидации последствий чрезвычайных ситуаций и стихийных бедствий сейчас ждёт обобщённую информацию о нанесённом ущербе, ну и потом впоследствии будем принимать решение о финансовом обеспечении этих мероприятий. Уважаемые коллеги, в первую очередь хотел бы отметить скоординированную работу и администрации района, и управления капитального строительства. И здесь, конечно, не могу не отметить и не поблагодарить частные компании, которые предоставили на безвозмездной основе свои технические возможности, и порядка 38 единиц техники сегодня работает в районе. Не могу не отметить оперативность взаимодействия. И результатом этого, конечно же, является возможность людям добраться и до дома, временную, но при этом всё-таки возможности коммуникации. Эту работу необходимо продолжить. Сейчас очень важно привести в порядок мостовые сооружения, чтобы, не дай бог, там не произошло дополнительных каких-то чрезвычайных ситуаций. Это что касается сельских дорог. Что касается города, значит, Ткуарчал, есть факты, когда и многоквартирные дома пострадали из-за ветхого состояния кровель, крыш. Надо будет дообследовать ситуацию с многоквартирными домами, посмотреть, чем в этой связи мы можем быть полезными. Также материалы надо будет направить в комиссию по чрезвычайным ситуациям. Что касается питьевой воды, проблемой не раз пытались заняться, решить эту проблему. К сожалению, до сих пор эта проблема не решена. После каждых ливневых дождей питьевая вода становится непригодной для использования. Давайте вместе подумаем механизм того, как обеспечить город в непогоду чистой питьевой водой. У нас должно быть понимание того, как можно решить эту проблему. Что касается республиканской трассы и мостового сооружения через реку Алцга, я сам увидел ситуацию, которая складывается там. Я думаю, что угроза существенная. Надо снимать эти угрозы для того, чтобы не было никаких сложностей, во-первых, с передвижением граждан, и, во-вторых, конечно же, это безопасность, это стратегическая дорога. Вносите свои предложения. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба адҵа ҟаиҵеит ҳазҭалаз ашықәс инаркны аминистрцәа рықәҵарала изыцҵаз ауааԥсыра мызктәи руалафахәы рыҭара ахылаԥшра арӷәӷәазарц. Иазгәаҭатәуп зегьы иреиҵоу ауалафахәы 20 000 мааҭ ҳәа ишышьақәыргылоу. Аилатәара иалахәыз иазгәарҭеит ари ашьаҿа атәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа анырра шанаҭо, иара убасгьы иалыркааит ахашәала зҵәахуа раанкыларазы иҟаҵатәу. Аԥсны аԥыза-министр аҭакзыԥхықәу аусбарҭақәа ари азҵаара ахылаԥшра арҭаразы, иара убас амчыбжь нҵәаанӡа ажәалагалақәа здырхиаразы адҵа ҟаиҵеит. Аҿар рпарламент ахь адепутатцәа ралхра аихшьаалақәа ҟаҵоуп. Актәи ааԥхьарахь адепутатцәа 19-ҩык алхуп. Зынӡа инашьҭын 63 арзаҳал. Кандидатцәас аҟалара рылшон 18 инаркны 30 шықәса зхыҵуа, аҵарадырреи, акультуреи, аспорти, аҿар рполитикеи рҿы ақәҿиарақәа аазырԥшыз Аԥсны атәылауаа. Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху ашҭаҿы ахәыҷқәа ирзеиҿыркааит аинтерактивтә программа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматеатр аҿы ахореографиатә коллективқәа злахәыз аконцерт мҩаԥысит. Ажәабжь иацылҵоит Нала Чхинџьериаԥҳа. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматеатр аҿаԥхьа ахәыҷқәа рзы аныҳәатә гәалаҟазаара аԥсоуп. Араҟа иқәгылоит ахәыҷтәы авокалтә студиақәеи аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәеи. Дара зегьы ишәаҳәоит, икәашоит, еизаз ауаа зегьы ргәалаҟазара шьҭырхуеит. Уи нахыс арахь аԥхьара рымоуп аниматорцәа. Дара ахәыҷқәа ргәалаҟазара ашьҭыхразы аусмҩаԥгатә еиҿыркаауеит. Уи нахыс ахаа-мыхаақәа хәыда-ԥсада зегьы ирызшахоит. Ахәыҷқәа рымш ахәыҷқәа рыда изымҩасуам, дара рыбжьы амшын аԥшаҳәа зегьы иамнадон. Амра каххаа иԥхоз ахәыҷқәа ирыцкәашон, уи иахылҵоз ашәахәақәа рыцыхәмаруан. Сара иахьа сааит сахәаԥшырц аконцерт, саҳәшьа дахьықәгылоу, ансамбль Иааирума. Ибзианы аԥсыуала дкәашоит. Лара аҵыхәтәантәи дықәгылоит. Ахәа ақалақь аҩныҵҟа аус зуа ахәыҷтәы коллективқәа асценаҿы рықәгылара аҭаацәа рзы гәадуран, урҭ ргәы дырӷәӷәарц азоуп арахь изымҩахыҵуаз. Иахьа ҳхәыҷы дсыцны ҳааит, аныҳәа бзиа, абри амшқәа есымша иҟало, ахәыҷқәа агәабзиара рыманы, адунеи иақәынхо, зегьы агәабзиара рыманы аӡәы иҳәааит. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш ныҳәа иацҵо, Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы ахәыҷқәа рзы арлахҿыхратә программа еиҿкаан. Аус ауан аквагрим. Ахәыҷқәа рхаҿсахьақәа ршәуан ирҭаху асахьала. Уи адагьы иҷабуа ахаазы агәаран шьақәгылеит. Уимоу, аӡтәы анкьаԥышҭырча ахәмарра рзеиҿкаан изызҳауа абиԥара. Убасгьы хәыда-ԥсада аҵааршә ршон ахәыҷқәа рзы. Ахаа-мыхаа инҵәар ҳәа ишәаны, ахҭысқәа неиҭаҳәо агьама рбон. Ихәыҷқәа сыцны сааит, гәалаҟазаара шьҭысхырц азыҳәан. Ари амаданы ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Агәабзиара рымазааит, ажәҩан цқьа Анцәа ириҭааит. Еиуеиԥшым ахәмаррақәа рхы аладырхәит, асцена аҟынгьы иҳақәгыланы кәашон, гәалаҟазаара даара ибзиан. Иаҳҳәап, амшын аԥшаҳәаҿы иныҟәоит, ихәмаруеит, иччоит, икәашоит. Бара зегь раасҭа ибгәаԥхеи иахьа? Сара сықәгылара. Аԥсуа кәашара. Аԥсуа кәашара скәашон. Аҵааршә ршон иахьа, уи агьама збеит сара. Ахәыҷра аамҭақәа иреиӷьу рҳәоит, уи ус иагьыҟаҵәҟьоуп. Ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа иадыруеит ахьиԥҿар ргәалаҟазаара шышьҭыхтәу. Есышықәса ахәыҷқәа рныҳәа аҽны Аҟәа иаланхо ахьиԥҿар дырлахҿыхырц азы аусмҩаԥгатәқәа гәцарак рыла иазнеиуеит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 1 азы ахәыҷқәа рыхьчара иамшын. Ҳреспубликаҿ иазгәаҭан акыр аусмҩаԥгатәқәа, аха ақәоура иахҟьаны иҟоуп рашәарамза 2-ахьы иахыргазгьы. Убас Тарас Шамба ихьӡ зху абаҳчаҿы Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа ахәыҷқәа ирзеиҿыркааит аныҳәатә программа. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш азгәаҭара иазку аныҳәамш еиҿкаан Аҟәа ақалақь Тарас Шамба ихьӡ зху апарк «Алакә» аҟны. Ахәыҷқәа рзын ирацәан еиуеиԥшым арлахҿыхра зцу ахәмарра хкқәа. Иахьа ҳара ҳхәыҷқәа рцәыргақәҵамҭақәа аадырԥшуеит. Ара ижәбар шәылшоит аҷабра, алепка, акәаҳара, асахьаҭыхра, аԥара, иара убас еиуеиԥшым ахкқәа. Ахәыҷқәа рзыҳәан иаартуп азонақәа, ахәыҷқәа иахьҭыхуа, иахьҷабуа, иара убас амастер-классқәа ахьаадырԥшуа. Аҵараусбарҭа аҟәша иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа 13 алахәын ари аусмҩаԥгатә. Аныҳәамш еиқәыршәан ахәыҷбаҳчақәа рыбжьара аицлабрақәа рымҩаԥгарала. Иахьа квест ҳасабала имҩаԥыргоит аныҳәа. Ахәыҷқәа зегьы-зегьы ирымоуп адҵа, адҵа нагӡаны ҽа зонак ахь ииасуеит. Ари жәларбжьаратәи рныҳәоуп, ахәыҷқәа рыхьчара амш. Ҳәарада, имҩаԥгалатәуп, ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын ари аныҳәа. Ҳара зныкымкәа ҳхы алаҳархәхьеит, есышықәса ҳхы алаҳархәуеит. Зонала ахәыҷқәа рыдҵақәа ирзыԥшуп, ргәы хыҭ-хыҭуа инарыгӡоит. Сгәы иаанагоит, ари аҩыза аныҳәа есышықәса имҩаԥгалатәуп ҳәа. Иалахәыз ахәыҷқәа зегь аччаԥшь рҿықәын, ргәацԥыҳәан адҵақәа зегь нарыгӡон, дара иреилыркаан изықәныҟәатәу аԥҟарақәа зегьы. Шәааӡаҩцәа зегьы рнапаҿы иркуп имҩақәҵагоу ахсаалақәа. Ахсаала шәықәныҟәо, 3 минуҭк рҭагӡаны адҵақәа нашәыгӡароуп. Шәыхәмарра аамҭа шынҵәаз шәнардырлоит адырга, амузыкатә дырга. Ҭыԥ цыԥхьаӡа игылоуп адҵақәа шәеилзыркаауа аҟазацәа. Азҿлымҳара аарԥшуа шәылшарақәа дшәырба. Шәазыхиоума зегьы? Ус анакәха, шәдәықәла, аманшәалара! Адгьылбжьаха ахәыҷра захьӡу аицлабраҟны ахәыҷқәа адҵақәа зегь нарыгӡарц ирымоу рылшарақәа зегь аадырԥшуан. Агәымшәара, аласра, аҟазара, аҭакԥхықәра, аҟәышра уҳәа убас иҵегьы. Шәдәықәла! Ахәыҷра иацу аччаԥшь, анасыԥ, агәалаҟазаара бзиа рыман иеизаз ахәыҷқәа зегь, дара рыԥсҭазаара насыԥла иҭәны ргәалашәараҿ иаанхаша ахҭыс шьахәқәа, ацәанырра ҵаулақәа рзынзыжьша мҩаԥигозароуп дарбанзаалак. Зегь раҳа бзиа иаҳбо ҳхәыҷқәа, ҳхәыҷбаҳча ааӡаҩцәа, шаҟа шәыԥшӡоузеи, иахьатәи аныҳәа шәыдныҳәалаз, шәагымзааит Аԥсны, шәагымзааит ахәыҷра, еснагь бзиа шәаҳбоит, шәыԥшӡаӡа, шәхааӡа, ҭынч анхара, ҭынч анҵара, еснагь ишәымазааит аҭынчра, ишәмаҳааит ажәа аибашьра, еснагь иԥхалааит абас иахьа ишыԥхо еиԥш амра. Шәыхзы ҟазҵаз зегьы, шәанацәа, шәабацәа, ааӡаҩцәа, шәагымзааит Аԥсны, иҭабуп. Ахәыҷқәа ракәзар, илахҿыхын, иласын, илашон дара рзын иахьатәи амш, ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәо рықәгыларақәа, излахәыз аицлабрақәа рҟны ргәы дырӷәӷәон ирыцыз рҭаацәа. Сара сахәаԥшыр сҭахуп ахәыҷқәа рықәгылара. Иахьа убри азы амш, амра ԥхоит, аҳауа ицқьоуп. Сара даараӡа исгәаԥхоит ара сахьыҟоу. Ишлазбо ала, зегьы ахәыҷқәа ара ргәы ҿыӷьӡом, ргәалаҟазаара бзиоуп даараӡа, икәашоит, ишәаҳәоит, асахьақәа ҭырхуеит. Сара даараӡа исгәаԥхеит асахьа ахьҭырхуаз ахәыҷқәа, даараӡа иԥшӡоуп. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш азгәаҭара иазкыз аныҳәамш мҩаԥысуеит иахьатәи амш иалагӡаны. Ирацәоуп имҩаԥысуа ахәылԥазқәа, аиҿкаарақәа ари амш иадҳәаланы. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы зымчхара ӷәӷәоу арҩашьыгатә ԥсихотроптә хәшәқәа рылҩаара азҵаара иалацәажәеит. Ихадоу атемақәа иреиуан прегабалин ҳәа изышьҭоу лирика ачымазаҩцәа рзылҩаареи уи иашьашәалоу даҽа хәшәык ала аԥсахреи азҵаарақәа. Агәабзиарахьчара аминистр Асҭамыр Гәниа агәҭынчымра ааирԥшит акыраамҭа ари ахәшә ала зҽызхәышәтәуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ахьеизҳауа азы. Иара иазгәеиҭеит ари азҵаара ахылаԥшра ӷәӷәа шаҭатәу, иазгәаҭатәуп арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раагареи урҭ закәанда издызкыло рыхәышәтәра азҵаара ирызкны Аԥсны Ахада Бадра Гәынба лаҵарамза 14 рзы аилатәара шымҩаԥигаз. Иара иазгәеиҭеит рашәарамза 10-нӡа уи азы иҿыцу аҳәынҭқарратә знеишьа аконцепциа шеиқәыршәатәу. Брехаловка аҿаԥхьа асқьала аиҭашьақәыргылара иалагоит ҳазҭоу аԥхынразы. Ари азҵаара иалацәажәеит Аҟәа ахада Ҭемыр Агрба, Урыстәыла ахада иусбарҭа ауаажәларратә проектқәа русбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Александр Журавски. Ԥхынгәымза 1 инаркны ашьаҟақәа рықәгара иалагоит уажәы апроект аԥара азоузыжьуа Краснодартәи атәыла аҿацәеи Аԥсни аекспертизазы апроект шәҟәқәа аздырхиоит. Аусурақәа анхыркәшахалак ашьҭахь, асқьала ақалақь анапаҵахь ииаргоит. Амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы асқьала аиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп ԥхынҷкәынмза 1 азы. Аусурақәа еицымҩаԥыргалоит аамҭакала, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аҿҳәара иахьӡарц азы ҳәа еиҭеиҳәеит аиҿкаара адиректор ахада Андреи Бешенцев. И подтверждение сметного расчета. Алада Новгород имҩаԥысуа афестиваль Комедиа Фест ахы аланархәуеит аурыс ҳәынҭқарратә драматеатр. Рашәарамза 4 рзы атеатр комедиа асценаҿы аԥсуа артистцәа ахәаԥшцәа иддырбоит аспектакль Ахьча Махаз. Абар, хәышықәсоуп афестиваль мҩаԥысуеижьҭеи. Уажәы шәзыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахаша рашәарамза 3 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ҽынла 21, 26, уахынла 10, 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.